Ā, koia te tai ki ngā para o Ngāti Toa i ara ake ai, i whanake ake ai ngā kaupapa hauora, mātauranga ahurea ohaoha hoki a te iwi nō Porirua. Ā, nō nā noa nei i whakawahia ai ia e te Kāwana Tianara ki tana tohu tā i Te Whanganui-a-Tara. Kua whakamānawatia a Tā Matiu Rei mō tana whakapau kaha ki te iwi Māori, nei rā te pūtoi kōrero a Eruera Rerekura. Maranga mai rā, tā Matiu Rei. E whakamānawatia ana tēnei rangatira o Ngāti Toa Rangatira mō ana mahi uua. Mai te tau 1989, ko tā Matiu Rei te tangata i arataki nei i ngā whakawhanaketanga e pā ana ki te auora, mātauranga, oanga, Te Runanga o Ngāti Toa Rangatira, me tō rātou whakataunga mō te Tiriti o Waitangi. Kei te koa, kei te tino koa, ā, he honore ohorere ki au, ā, i te mea ko ngā take kua tukuna mai hoki te kāwanatanga, ā, i te whawhai hoki au i a rātou. Nāna hoki i whakatū ngā rōpū auora e wā, hei ratonga mō tana iwi, arā ko Ora Toa. I te mea e pukenga pākihi ōna, nāna i tohutohu te Rūnanga o Toa Rangatira ki ōna pūtea penapena. Ko tā Matiu Uki te tangata i waianga ngā rautaki hei whakaora te reo Māori i roto i tana iwi. I te tau 1986, i kōkiria e ia ngā kerēme mō te Tiriti o Waitangi ki mua i te aroaro o te Karauna, ā, ka whakatūria e ia te Rōpū Tiaki Ngā Rawa mai tō rātou whakataunga Tiriti. I tū ia hei toi au mō Te Ōu Kaimoana, ko tētehi o āna tino mahi ko te wero ā-ture mō te takutai moana. Tino kaha ia me kī ki roto i ngā āhuatanga katoa, te kāwanatanga, te kaunihera rānei, ā, e pai ana tōna mahi, pai ana tōna kaha mō tōna iwi a Ngāti Toa. Ioi i tēnei aʻiaʻi nei i whakamiia a Tā Matiu e te Kāwana Tianara mō ana mahi katoa hei āpai tana iwi me Ngāi Māori katoa. Hei te pō nei, ākari tahi ia me ngā uri o Ngāti Toa ki te marae o Takapūwāia i Porirua. Eruere Rerekura, Te Karere.